Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dikişsiz iki şiş çok güzel bir patik yapacağız. Ben patiğimde piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz normal patiklik iplerden kullandım, kahve ve krem tonlarında. Şişlerim 3 numara. Hemen modelimi de göstereceğim. İşte hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok şık, çok tarz, güzel bir patik oldu. Bakın şöyle 3 boyutlu bir görüntüsü var modelimizin. Şöyle patiğimizin yandan duruşu bu şekilde. Kenarları, tabanımız, topuğumuz. Modelimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok hanımlar. 3 boyutlu görüntüye sahip harika bir model oldu. Yapılışı da oldukça kolay. Patiğimde tamamen dikiş şiş kullandım. Fakat şu kenarlarından şöyle 2 tane daha yardımcı şiş kullandım. Bu bölümde sizler normal misinalı şiş de kullanabilirsiniz hanımlar. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37-38 numara ayaklar için uyumlu oldu. Büyük yapmak isteyenler şu arka haroşa sayılarını birkaç sıra fazla yapabilir. Küçük yapmak isteyenler de şu haroşa sayılarını azaltabilirler. Hemen patiğimize başlayalım. Burun kısmından başlıyoruz hanımlar. 8 ilmek olarak 8 ilmek ile patiğime başlıyorum. Şöyle ipimin ucunda küçük bir miktar ip bıraktım. 8 ilmek atacağım. Birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bir ilmek daha atıyorum. 8. Hemen şuraya bir düğüm atacağım kenarına. Patiğimizin burun kısmında haroşa örgü öreceğiz. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Hemen kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk sırada yine ilmekleri düz örüyoruz. Çünkü haroşa yapıyoruz. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Hanımlar geri dönüyorum. Geri döndüğümüzde ön yüzdeyim. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Ön yüzde artırmaları da yapacağız. İlk 2 ilmeği öreceğiz, artıracağız. Bir de sol kenarda son 2 ilmek kalana kadar örüp artırma yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Hemen buraya şöyle bir ilmek atıyorum. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Bakın son 2 ilmek var. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Sağ kenarda ve sol kenarda artırmamızı yaptık. Şişimizde 10 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde artırma yok hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerin tamamını arka yüzde haroşa örüyoruz. Artırma işlemini sadece ön yüzde yapıyoruz. Şimdi tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Artırmaya devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Hemen artırmamı yaptım buraya. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın burada son 2 ilmek kaldı. Hemen artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Böylece hanımlar 12 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde artırma yok. İlmeklerimizi haroşa yani düz olarak örüyoruz. Artırma sadece ön yüzde yapılıyor. Tekrar geri döndüm. Yeniden ön yüzdeyim. Artırmaya devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İkinciyi örüyorum. Hemen artırmamı yaptım. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmek kaldı. Artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Böylece 14 ilmeğimiz oldu. Şimdi geri döneceğiz. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde yine artırmalara devam edeceğiz. Hanımlar ben bu patiğimde şişimde 26 ilmeğim olana kadar artırmamı yaptım. Ardından modele geçtim. Şimdi hep birlikte 26 ilmeğimiz olana kadar artırmalarımızı yapalım gelelim. Evet hanımlar, ben 26 ilmeğim olana kadar artırmamı yaptım. Arka yüzde ilmeklerimi yine haroş olarak ördüm. Ön yüzdeyim. Şimdi krem ipimize geçiş yapacağız hanımlar. Artırma yapmayacağız. 26 ilmek olarak patiğimizi örmeye devam edeceğiz. Bu aşamada krem ipime geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi krem ile örüyorum şöyle. İkinci ilmeğimi de ördüm. Hemen ikinci ilmeğimi ördükten sonra krem ipimin ucunu şöyle kendine bağlıyorum. Patiğimiz sökülmesin diye burayı düğümlüyorum. Hanımlar ilmeklerimizi şu an ön yüzdeyiz. Düz olarak örüyoruz.
Şöyle. Sıra sonuna kadar krem ipim ile ön yüzde ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde de ilmeklerimi ters öreceğim hanımlar. Bu ikinci sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hepsini ters örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 2 sıra ördük. Şimdi tekrar 3. sıra kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz örüyorum hanımlar. Bu 3. sıramız, ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü uygulaması yapıyoruz krem ipimiz ile. Bu şekilde hepsini, şöyle ilmeğimi kaçırdım, düzeltiyorum yeniden. Düz olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi de arka yüzdeyim hanımlar. Arka yüzde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi sırasıyla ters örüyorum. Bu da 4. sıramız. 4 sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters ilmeklerimizi ördük. Ön yüzde model kurulumunu yapacağız hanımlar. Kenar ilmeğimi de yine sonuncu ilmeğimi ters ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz. 2 sıradan oluşan bu modelimizi yapacağız hanımlar. Sadece 2 sıra bu farklı modelimizi kuruyoruz. Gayet kolay. Şimdi yapalım birlikte. Bu kahve ipimi elime alıyorum. Hanımlar, bu aşamada ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru alıyorum. Bu sıradaki ilmeğimi kahve ipim ile ters örüyorum. Kahve ipimi benden tarafta, yani ön yüzde bıraktım. Arkadan krem ipimi getiriyorum. Sıradaki krem ilmeğimi ters örüyorum. Bakın, kremimi bıraktım. Şöyle kahvemi alıyorum yeniden. Bakın, kremim altta, kahvem onun üstünden gelecek şekilde aldım. İlmekleri birer birer ters örüyoruz. Kahve ile ilmeğimi ters ördüm. Kahvemi bıraktım, kremimi aldım. Yine krem ipim ile ilmeğimi ters örüyorum. Kremi bıraktım, kahveyi aldım. İlmeğimi kahve ipim ile ters ördüm. Kahveyi bırakıp kremi aldım. Sıradaki ilmeğimi krem ile ters örüyorum. Sırasıyla hanımlar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bakın, kahve ipim ile ters ördüm. Kremimi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi krem ile ters ördüm. Sırasıyla bir kahve bir krem olacak şekilde ilmeklerimizi ters örüyoruz hanımlar. Şöyle. Tekrardan ip değişikliği yaptım. Şöyle kahvemi alıyorum. Bir ilmek kahvemi ters ördüm. Ardından kremimi alıyorum. Bir ilmek kremimi ters örüyorum. Tekrardan bir tane kahve ters örüyorum. Kremimi aldım. Bir kremimi ters ördüm. Yeniden kahvemi aldım. Bir kahvemi ters örüyorum. Kremimi aldım. Bir kremimi ters örüyorum. Tekrar ip benden tarafta kalıyor. Yani ön yüzde kalıyor. Buna dikkat edelim. Bir ilmek kahvemi ters ördüm. Bir kremimi yine ters örüyorum. Bir tane kahvemi ters örüyorum. Kahvemi önde bıraktım. Şimdi de yanındaki bir kremimi ters örüyorum. Tekrardan bir kahve. Kremimi aldım. Bir krem. Kremimi bırakıp kahveyi alıyorum. Bir tane kahve ters örüyorum. Yeniden kremimi aldım. Bir krem ters örüyorum. Tekrar kremi önde bıraktım. Kahvemi aldım. Son kenar ilmeğimi de kahve ipimle düz ördüm hanımlar. Modelimizin ilk sırasını ön yüzde kurduk. Şimdi arka yüzde modelde ikinci sıramız hanımlar. Bu sıramızda kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi bu defa bakın ön yüzde karşı tarafta bıraktım. Şöyle kremimi alıyorum. Bu defa bir kremimi düz ördüm.
krem ipimi bırakıyorum. Kahve ilmeğimi kahve ipim ile düz örüyorum. Bakın kahvemi bıraktım. Şöyle krem ipimi aldım. Bir krem, bir kahve. İlmekleri arka yüzde düz örüyoruz hanımlar. Ön yüzde ters örmüştük. Arka yüzde ilmekleri düz örüyoruz. Kahve ilmeklerimizi kahve ipimiz ile düz örerken krem ilmeklerimizi de krem ipimiz ile düz örüyoruz. Bakın kremimi bıraktım. Üstten kahve ipimi aldım. Sıradaki kahve ilmeğimi kahve ipim ile düz örüyorum. Bir kahve, bir krem. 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 Bir kahve ve kahve ipimi hanımlar şöyle aradan alıp arkada bıraktım. Son kenar ilmeğimi de krem ipim ile ters ördüm bu aşamada. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Bakın ilk modelimizi oluşturduk. Modelimiz bu şekilde hanımlar. 2 sıradan oluşan modelimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Şimdi model aralarında ilmeklerimizi krem ipimiz ile ön yüzde düz, arka yüzde ters 4 sıra öreceğiz. Başlangıçta olduğu gibi. Kahve ipimiz burada bekleyecek. Yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ön yüzdeyim. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak öreceğiz. Arka yüzde ters öreceğiz. Ardından ön yüzde tekrar düz, arka yüzde ters örüp 4 sırayı tamamlayalım. Gelelim hanımlar. İkinci modeli de birlikte yapalım. Evet hanımlar, ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 4 sıra ilmeklerimi ördüm. Şimdi ilk modeli nasıl yaptıysak ikinciyi de aynı şekilde yapacağız hanımlar. Şöyle yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle kremimi önde bıraktım. İlmeklerimi sırasıyla ön yüzde bir kahve, bir krem olacak şekilde sırasıyla ters örüyorum yine. Bakın krem ilmeğimi şöyle bırakıyorum. Onun üstünden gelecek şekilde kahvemi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi kahve ipim ile ters örüyorum. Tekrar kahvemi aldım. İlmeğimi kahve ile ters ördüm. Kahvemi şöyle kendimden tarafta yani ön yüzde bırakıp sıradaki ilmeğimi krem ipim ile ters örüyorum. Patiğimizin model bölümü ön yüzde birinci sıra. Bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz hanımlar. Sırasıyla bir kahve ilmeği ters örüyorum. Bir krem ilmeği ters örüyorum. Bir kahve bir krem olacak şekilde ilmeklerimizi ters örüyoruz. İpimiz ön yüzde gidiyor. Bakın ipim ön yüzde yani benden tarafta. Şöyle bir kahve, yanındaki bir ilmeğim krem. Bir ilmek kahve örüyorum hemen. Yanındaki bir ilmeğim krem. Bir tane kahve örüyorum. Hemen yanındaki bir ilmeğim krem. Bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz hanımlar. Bir kahve bir krem olacak şekilde. Devam ediyorum. Bir kahve, bir krem, bir ilmek kahve, bir ilmek krem. Kremi hanımlar şöyle bıraktım. Son kenar ilmeğimi kahve ipim ile düz örüyorum. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde ikinci sıradayız hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kahve ipimi önde bıraktım. Bu aşamada arka yüzde krem ilmeklerimizi krem ipimiz ile düz öreceğiz. Kahve ilmeklerimizi de kahve ipimiz ile. Bakın kahvemi bıraktım. Üstünden gelecek şekilde kremimi aldım. Sırasıyla bu şekilde ilmeklerimizi düz örüyoruz. İpimiz ön yüzde yani karşı tarafta seyrediyor. Orada bekliyor iplerimiz. Bu şekilde. Sırasıyla bir ilmek kahvemi düz örüyorum. Bir tane kremi düz örüyorum. Bir kahve, bir krem, bir kahve, bir krem. Sıra sonuna kadar arka yüzde modelin ikinci sırasında ilmeklerimizi bir kahve, bir krem olacak şekilde
düz örüyoruz. Ön yüzde ters örmüştük ilk sırada. Arka yüzde ikinci sırada ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kahverengi ilmeklerimi kahverengi ipim ile, krem ilmeklerimi de krem ipim ile düz örüyorum. Bu şekilde. Bakın sırada krem ilmeğim var. Krem ile ördüm. Kahve ilmeğim var. Kahve ile ördüm. Bu aşamada şöyle kahve ilmeğimi artık ilmek arasından geçirip arka yüzde bıraktım. Son kenar ilmeğimi krem ipim ile ters örüyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ikinci modelimizi de tamamladık. Şimdi tekrar krem ipimiz ile 4 sıra ön yüzde düz arka yüzde ters olacak şekilde öreceğiz. Ardından 3. modeli yapacağız. Sonra tekrar 4 sıra krem ile ördükten sonra 4. modeli. 4 sıra krem ile öreceğiz 5. modeli. Tekrar 4 sıra krem ile öreceğiz 5. modeli yapacağız hanımlar. 5. modelden sonra yine 4 sıra ön yüzde düz arka yüzde ters krem ipimizle örüyoruz. Toplamda 5 tane model kurulumu yapıyoruz. Şimdi bu bölüme kadar hanımlar patiğimizin ön bölümünü örelim gelelim, ardından bilek bölümüne birlikte geçeceğiz. Evet hanımlar, patiğimin ön bölümünü tamamladım, geldim, toplamda 5 tane modelimi yaptım. 5. modelimden sonra ön yüzde düz arka yüzde ters olacak şekilde 4 sıra ilmeklerimi bu bölümde krem ipimle ördüm. Artık krem ipimizle işimiz kalmadı hanımlar, kahve ipimizi kullanacağız. Burada haroşalarımızı öreceğiz yine. Kahve ipimi örerek başlayacağım. Hemen kenarda ilmeklerimin tamamını düz öreceğim burada. Artık krem ipimle de işim kalmadığı için krem ipimi kesiyorum. İpimin ucunu kahve ipime bağlıyorum. Modelimizin devamında kahve ipimizi kullanacağız. Şimdi hanımlar, kahve ipimizle ilmekleri haroşa öreceğiz. Hem ön hem arka yüzde. İlmekleri düz örünce haroşa oluyordu. Bu şekilde ön yüzde düz örüyoruz. Arka yüzde tekrar düz öreceğiz. Bir diş haroşa olacak. Yeniden ön yüzde düz, arka yüzde düz öreceğiz. 2 diş haroşa olacak. Patiğimizin bu bölümünde 2 diş kahve ipimizle haroşamız var. Şimdi buraya 2 diş haroşamızı örelim gelelim. Evet hanımlar, buraya 2 diş haroşamı ördüm ve geldim. Şimdi bilek kesimini yapacağız hanımlar. Bu bölümde kesimlerimiz olacak. Öncesinde hanımlar size böyle patiğimin bu ön bölümünün ölçüsünde şöyle mezura ile ölçerek vermek istiyorum. Bilek bölümüne kadar şöyle ucundan itibaren bakın mezuramı sıfırlayarak tutuyorum. Bu bölüm hanımlar 12 santim ördüm burayı. Bilek bölümüne kadar 12 santim. Enini de ölçüyoruz. Enimiz de 9,5 santim hanımlar. Bu şekilde. Ölçüyü de vermiş oldum. Ona göre artık ayarlamalarınızı yaparsınız. Daha küçük geldiyse buraya 2 diş değil de 4 diş haroşa yapabilirsiniz mesela. Şimdi kenardan 9 adet ilmeğimi öreceğim. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmek ördüm. Orta kısımda 8 ilmek keseceğim. İlmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Şu birinci kesimim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 ilmek ördüm. Araya 8 ilmek kestim. Şimdi burada da bakın 3, 6, 9 ilmeğimiz kaldı. Şimdi hanımlar, patiğimizin önce bu sol kenarını yapacağız. 9 ilmek ile haroşaları öreceğiz. Bu sağ taraftaki 9 ilmeğimiz de şimdilik beklesin hanımlar, bu sağ kenarda. Bu ilk ilmeği alıyorum. Bu ilmeklerimizi normal haroşa örüyorum. Patiğimizin sol kenarına başladık. Sonuncu ilmeği de ördüm. Geri dönüyorum hanımlar. Yine haroşa olması için arka yüzde de ilmeklerimi düz olarak öreceğim. 9 ilmek ile haroşamızı örüyoruz hanımlar. Sonuncu ilmeği de ördüm. Şöyle baktığımızda 9 ilmek ile buraya bir diş haroşa ördük. Şöyle baktığımızda burada 3 diş haroşa var, fakat bu ilk ikisini patiğimizin ön bölümünde yapmıştık. Onu saymayacağız. Ondan hariç bir diş haroşamız oldu. Şimdi burada toplam 4 diş haroşamız olana kadar örelim gelelim. Evet hanımlar, buraya bakın 4 diş haroşamı ördüm geldim 9 ilmek ile. Şimdi patiğimizin şu bölümünü yapacağız. Artırmalarımız olacak. Bu bilek bölümünde içten şöyle yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Öndeki ilmeğimi bakın şu haroşa kısmına. Şuraya girdim. Buradan aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Burada ilk artırmamızı yaptık. Kalan ilmeklerimizi düz örüyorum. Ön yüzdeyiz. İlk artırmayı yaptık. Burada 10 ilmeğimiz oldu hanımlar. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde artırma yok. 10 ilmeğimizi haroşa öreceğiz arka yüzde. Artırmaları sadece ön yüzde bilek kenarından yapıyoruz.
Tekrar sonuncu ilmeğimi ördüm. Geri dönüyorum, ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın öndeki ilmeğimin şaloşa kısmına şuraya giriyorum ve buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Kalan ilmeklerimi de yine düz örüyorum. Böylece şişimizde 11 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Yine arka yüzde bu ilmeklerimin hepsini normal haroşa öreceğim. Tekrar döndüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Hemen şu ilmeğimin bakın ön kısmına şuraya şişimi taktım ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeklerimi yine düz örüyorum. Böylece 12 ilmeğimiz oldu. Tekrar geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilmeklerimizi yine haroşa örüyoruz artırma yapmadan. 14 ilmek olana kadar bu işleme devam edeceğiz. Tekrar geri dönüyorum hanımlar. Ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğini aldım. Öndeki ilmeğimin şu kısmına girerek buradan aldığımı da düz örüyorum. Diğer ilmeklerim düz örülüyor. Böylece 13 ilmeğimiz oldu. Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzde 13 ilmeğimizi haroşa öreceğiz. Geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. Artık son kez artırmamı yapacağım. Bu sırada 14 ilmeğimiz olacak. Kenar ilmeğini aldım. Hemen öndeki ilmeğimin bu ön kısmına bakın şu kısmına girerek buradan aldığım ilmeğimi de örüyorum. Kalan ilmeklerim yine haroşa örülüyor. Böylece 14 ilmeğimiz oldu hanımlar. 14 ilmek. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde 14 ilmeğimi haroşa öreceğim. Artık artırma yapmayacağız hanımlar. 14 ilmekle patiğimizin kenarını örmeye devam edeceğiz. Artırma yok. 14 ilmekle devam ediliyor. Şimdi geri döndük hanımlar. Bakın artırmaları yaptık burada. 14 ilmekle bu sol kenarı öreceğiz. Ben bu kenarda hanımlar bakın ilk iki diş haroşayı saymıyorduk. Diğerlerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diş haroşa olmuş. Ben patiğimin şu kenarına toplamda 14 diş haroşa yaptım. Benim ölçüme göre tam oldu. Zaten 14 dişi tamamlayıp geldikten sonra sizlere mezura ile ölçüyü de vereceğim. Ona göre ölçülerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi hep birlikte patiğimizin bu sol kenarını tamamlayalım gelelim. Evet hanımlar, bu kenara toplam 14 diş haroşam olana kadar ördüm geldim. Bu aşamada sizlere mezura ile yine ölçüyü vereyim, boy ölçüsünü. Ona göre siz belki 15 belki 16 belki 18 diş haroşa yaparsınız. Ona göre ayarlarsınız artık. Şöyle ölçtüğümüzde 18 santim geliyor. 18 santim bu kenarımızı ördüm. Zaten haroşa örgü olduğu için bakın gayet esnek. Şimdi ilmeklerimizi ön yüzdeyim ikişer ikişer toplayarak keseceğim. Gevşek bir kesim yapalım hanımlar. Çünkü topuk bölümünü yaparken bu kesimi yaptığımız ilmek yerlerinden ilmekleri çıkararak arka bölümü buralara ekleyeceğiz. O nedenle gevşek bir kesim yapmamızda fayda var. İlmeklerimizi toplayarak ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Son bir ilmeğim kaldı, onu da kestim. En son şuraya bir tane şişimli zincir oluşturacağım. Buraya bir düğüm atacak kadar hanımlar bir ip bırakıyorum. Şöyle ipimi kesiyorum. Sol kenar bitti. Şimdi sağ kenarı yapacağız hanımlar. En son ön yüzde örmüştük. Ardından kesim yapmıştık. Yani arka yüzden devam edeceğiz örmeye. Sol kenarı nasıl yaptıysak sağ kenarı da aynı şekilde yapacağız. İpimi bu defa buradan ekleyerek şöyle geliyorum. İpimin ucunu aradan çıkararak şöyle arkada bıraktım. İkinci ilmeğimi de ördükten sonra hemen arkaya şöyle bir düğüm atayım hanımlar. Patiğimiz sökülmesinin, açılmasının sağlam olsun. Şöyle 2 tane düğüm atıyorum. 9 ilmek ile yine buraya haroşalarımızı öreceğiz hanımlar. Bu şekil. Sonuncu ilmeği de ördüm. Şimdi döndüğümüzde şu ilk 2 diş haroşayı saymıyorduk. Ön bölüme aitti o. Şöyle baktığımızda burada 9 ilmek ile bir diş haroşamız oluştu. Diğer kenarda 9 ilmek ile 4 diş haroşa örmüştük. Burada da aynısını yapacağız. 4 diş haroşamız olana kadar bu bölümü 9 ilmek ile örelim gelelim. Evet hanımlar, bakın buraya 4 diş haroşamı ördüm. Şimdi burada da bilek bölümünden artırmaları yapacağız. Yine ön yüzde artıracağız. Sağ taraftaki artırmalar da şöyle olacak.
Şu an kenardayım. Son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. En son ördüğüm ilmeğin şu kısmına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Son ilmeğimi de yine düz ördüm. İlk artırmamızı kenardan yaptık. 10 ilmeğimiz oldu. Hanımlar geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Yine arka yüzde artırma yok. İlmeklerimizi haroşa örüyoruz. Artırma sadece ön yüze yapılıyor. Tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Yine son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son bir ilmek. Bakın son bir ilmeğim kaldı. En son ördüğüm ilmeğin ön kısmına girerek buradan aldığımı da düz örüyorum. Sonuncu ilmeğim düz örülüyor. Böylece 11 ilmek oldu. Sağ kenarın artırması böyle oluyor hanımlar. Sol kenarda toplam 14 ilmek olana kadar artırmıştık. Burada da yine 14 ilmeğimiz olana kadar artıracağız. Ardından 14 ilmek ile kenarımızı öreceğiz. Ben sağ kenara 14 diş haroşa örmüştüm. Sol kenara. Sağ kenara da aynı sayıda yapmam gerekiyor. Kenarlar eşit olmalı. Şimdi siz de sol kenarı kaç sayı yaptıysanız sağ kenarı da aynı sayıda tamamlayın gelin hanımlar. Ardından kesimimizi yapacağız ve patiğimizin kenarlarına başlayacağız. Evet hanımlar, sağ kenarımızı da tamamladım geldim. Burada da yine 14 diş haroşam var. 14 diş haroşa olduktan sonra ön yüzde yine ilmeklerimi ördüm. Çünkü sağ kenarda arka yüzde kesim yapacağız. Kesimden sonra ipimizin ucu bu diğer tarafta kalacak. Bilek bölümünde kalmayacak. İlmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Yine burada da gevşek bir kesim yapacağız hanımlar. Gevşek bir şekilde ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da yine kestim. Buraya şöyle 2 tane açılmasın diye sıkı bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, patiğimizin bu üst bölümünü bitirmiş olduk. Üst bölümümüzün görüntüsü böyle. Şimdi patiğimizin bu kenarlarını öreceğiz hanımlar. Kenar kısımlarını yapacağız. Bu kenar bölümlerinde hanımlar videonun başına dediğim gibi yedek şişlerimi yanıma koydum. Bu aşamada bu bölümde misinalı şiş kullanabilirsiniz. Misinalı şiş kullanınca yedek şişe gerek kalmıyor. Patiğimizin şu kenarında hanımlar şuradan başlayarak bu bölüme kadar 43 ilmek çıkaracağım. Burun kısmına 8 ilmek başlamıştım. Buradan 8 ilmek, diğer kenara da 43 ilmek çıkaracağım. Sizler şu kenardaki haroşa sayılarını 3-5 sıra fazla yaptıysanız 43 değil de 45-46 ilmek çıkar, 47 ilmek çıkar. Böyle birkaç sayı oynayabilir. Şimdi bu bölümde hanımlar şöyle ipimi düğüm atacak kadar keselim demiştim. İlk kesimi yaparken buraya yine kahve ipimi düğümlüyorum. Buradan ilmekler çıkaracağım şimdi. Kenar ilmek yerlerine girerek bakın. Şuralara sırasıyla ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmeklerimizi çıkartıyorum. Şöyle. Dediğim gibi ben burun kısmına kadar toplamda 43 tane ilmek çıkaracağım. Yani şu kısma kadar. Bu kısma kadar olan ilmeklerimizi çıkaralım, gelelim. Evet hanımlar, burun kısmına kadar buradan 43 ilmeğimi çıkarttım. Şimdi burun kısmına geldim. Bir diğer şişime buradan 8 ilmek çıkaracağım. 8 ilmek olarak başlamıştık. Şu kenarımızı düğümlemiştik. Biraz sert olduğu için buradan şöyle tığım ile ilmek çıkartıp şişime takacağım. Buradan da 8 ilmek çıkaracağız hanımlar. Başlangıç yerlerine yine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkarıyoruz. Bakın 2 ilmek oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve son şuraya da girerek bir ilmek de buradan çıkartıyorum. 8 ilmek de burun kısmına çıkarttık. Şimdi bir diğer şişime diğer kenardan ilmekler çıkaracağım. Yine bakın kenar ilmek yerlerine girerek ilmeğin iki kanadına birden yine ilmeklerimi çıkartıyorum. Karşı tarafa 43 ilmek çıkartmıştım. Buraya da 43 ilmek çıkaracağım. Karşılıklı şişlerdeki ilmek sayıları hanımlar birbirine eşit olmalı çünkü. Bu şekilde. Sırayla krem kenar ilmek yerlerine geldim. Buralardan da yine aynı şekilde ilmeğimi çıkaracağım. Sıra sonuna kadar 43 tane ilmeğimizi yine çıkartalım gelelim. Hani 43 dediğime bakmayın. Belki sizin burada 45 ilmeğiniz var. Buradan da 45 ilmek çıkarmanız gerekiyor. İlmek sayıları karşılıklı olarak eşit olmalı. Sıra sonuna kadar ilmekleri çıkartalım gelelim.
Evet hanımlar, şurada sıra sonuna gelene kadar yine 43 ilmeğimi çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum. Bu bölümde hanımlar bakın tam olarak şurayı yapıyoruz. Yine haroşa öreceğiz ilmeklerimizi. Yani kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Buralardan çıkarttığım ilmeklerimin hepsini haroşa yani düz olarak örüyorum. Bu şekilde hepsini düz öreceğiz. Biz bu işlemi hanımlar bu şekilde ilk şişi tamamlayacağız, düz öreceğiz. Sonra burun kısmındaki 8 ilmeği düz öreceğiz. Ardından diğer şişe geçeceğiz. Buradaki ilmekleri de yine düz olarak örüp bu diğer uca kadar yapacağız. Bu uca kadar ilmeklerimizi haroşa örüp gelelim. Evet hanımlar, bakın diğer uca kadar ilmeklerimi ördüm. Burada kenarda bir diş haroşamız oluştu. Burada bu şekilde haroşalara devam edeceğiz. Tekrar şu anda ön yüzdeyiz. Yine kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer uca kadar yine ilmeklerimizi aynı şekilde düz öreceğiz. Bu şekilde bakın tamamen düz örüyorum. Bu şekilde diğer uca kadar öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Arka yüzde yine düz öreceğiz. Bu defa ikinci diş haroşamız olacak. Hanımlar biz buraya toplamda bakın burada görünüyor. 1, 2, 3, 4 diş haroşa yapacağız. Şimdi bu kenar bölümünde 4 diş haroşamız olana kadar buraları örelim gelelim hanımlar. Ardından tabanımıza başlayacağız. Evet hanımlar, bu kenarlarda bakın 4'er diş haroşam olana kadar ördüm geldim. Şimdi taban kesimini yapacağız burundan başlayarak. Öncelikle bu ön yüzdeyim. İlk şişimde 43 ilmeğim vardı. Öncelikle buradaki 43 ilmeğimizi örmemiz gerekiyor burun kısmına kadar. Yani burundaki 8 ilmeğe kadar örmemiz gerekiyor hanımlar. Şimdi burun kısmına kadar ilmekleri örüp gelelim. Evet hanımlar, bu burun kısmına kadar olan ilmeklerimi ördüm. Şimdi burun kısmındayım. Buradaki 8 ilmeğimi de öreceğim. 8 ilmek örüyorum. Taban kısmında 14 ilmek olana kadar yanlardan ilmek alacağız. Bakın 8 ilmeğimi ördüm. Yan taraftan 2 ilmek keserek örüyorum. Buradan elde ettiğim ilmeği de ortaya ekledim. Ortada 9 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum hanımlar. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu orta kısımdaki 9 ilmeğimi öreceğim öncelikle. Hepsini örüyorum. Şu 9. ilmeğim. Ardından yan taraftaki şişimden 2 ilmek keserek ördüm. Bunu da ortaya ekledim. Ortada 10 ilmeğimiz oldu. Tekrar ipim karşıda ve ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ortadaki 10 ilmeğimi öreceğim. Ortada 14 ilmek olana kadar hanımlar buna devam edeceğiz. Bakın 10 ilmeğimi ördüm. Yan taraftan 2 ilmeği keserek örüyorum. Bu kesim yaptığım ilmeği de ortaya ekledim. Ortada 11 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. 11 ilmeğimi örüyorum hanımlar. 11 ilmeğimi. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine 11 ilmeğimizi örüyoruz. Ve yan taraftan bu 2 ilmek keserek yine ortaya ekledik. Ortada 12 ilmek oldu. Ardından yine geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden alıyorum. 12 ilmeğimizi örüyoruz şimdi. Ardından yine yan taraftan 2 ilmek alıp keseceğiz. Şöyle ortadaki ilmekleri ördüm. Yan taraftan 2 ilmek keserek örüyorum. Bunu da ortaya ekledim. Ortada 13 ilmek oldu şimdi. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Öncelikle ortadaki 13 ilmeğimi öreceğim. 13 ilmekten sonra son kez kesimimizi yapacağız hanımlar. Bakın 13 ilmeğimi ördüm. Yan taraftan 2 ilmek keserek örüyorum. Böylece ortada 14 ilmek oldu. Şimdi geri döndüm. Artık 14 ilmek ile patiğimizin taban kısmını, bu bölümünü öreceğiz hanımlar. Şimdi yapacağımız işlem şu. 13 ilmek öreceğiz. 14. ilmekte kesimimizi yapacağız. 14 ilmekle taban bu şekilde örülecek. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Burada 13 ilmeği öreceğiz. Hatta sayarak gidelim. Bakın 5 ilmek oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmeğimi ördüm. 14. ilmekte yandan da bir ilmek alıyorum. İkisini keserek örüyorum. Kesimden sonra geri dönüyoruz. İpimiz karşıda, ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Tekrardan 13 ilmek öreceğiz hanımlar. Bakın 3 ilmek oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. ilmekte yandan da bir ilmek alıyoruz. İkisini keserek örüyoruz. Kesimden sonra geri dönüyoruz. Aynı işleme devam edeceğiz. Bu taban bölümde şurada son bir ilmek kalana kadar öreceğiz hanımlar. Sonuncu ilmeği örerken şişimizden de bir ilmek alacağız. İkisini keseceğiz.
14 ilmekle patiğimizin tabanı bu şekilde yapılıyor. Bakın 14. ilmeğime geldim. Şişimden de bir ilmek alarak ikisini kesiyorum. Şöyle. Kesimden sonra yine geri döndüm. İpim karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrardan tabanımda son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Taban böyle yapılıyor hanımlar. Gördüğünüz üzere gayet kolay, haroşa devam ediyor yine. Bakın sonuncu ilmeğimi örerken yandan da bir ilmek alıyorum. İkisini kesiyorum. Bu şekilde 14 ilmek ile tabanımızı öreceğiz. Biz bu işleme bu sağ ve sol kenardaki şu ilmekler bitene kadar devam edeceğiz ve kesim sonunda şişimizde sadece tabanda kullandığımız 14 ilmeğimiz kalacak. Şimdi hep birlikte patiğimizin tabanını sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar. Patiğimizin tabanını ördüm geldim. Şişimde sadece 14 ilmeğim kaldı. Şimdi bu 14 ilmek ile gördüğünüz üzere patiğimizin bu arka topuk kesimini yapacağız. Öncelikle yine ipim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine haroşaya devam ediyoruz hanımlar. Bu aşamada son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın son 2 ilmek kaldı. İkisini birlikte keserek ördüm. 13 ilmek kaldı. Ve bu aşamada bakın kenar ilmek yerleri var bu yanlarda. İlk kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde hem patiğimizin arka bölümünü yapmış oluyoruz hem de arka bölümü bu kenarlara eklemiş oluyoruz. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. İpim karşıda ilk ilmeği örmeden aldım. Yine ilmeklerimi hanımlar haroşa örüyorum. Son 2 ilmek kalana kadar. Bakın son 2 ilmeğimi de yine birlikte keserek örüyorum. Bu aşamada sağ taraftan ilmek çıkartırken geri dönüyorum, ön yüzle çıkaracağım. Burada da bakın yandaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrardan ilmeklerimi öreceğim. Son 2 ilmeğim kalana kadar. Bakın son 2 ilmeğim burada. İkisini keserek örüyorum ve sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkartıyorum. Yeniden geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yeniden son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Patiğimizin arkası böyle. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği kesiyoruz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarıyoruz. Bakın son 2 ilmeğimi kestim. Sağ kenarda ön yüze dönüp ilmek çıkarıyorduk. Bakın döndüm ve sıradaki kenar ilmek yerine girerek buradan da bir ilmek çıkartıyorum. Hanımlar patiğimizin arkası 14 ilmek üzerinden bu şekilde yapılıyor. Tekrardan ilmeklerimi örüyorum. Son 2 ilmeğim kaldı. İkisini kestim ve sıradaki kenar ilmek yerine şuraya girerek bir ilmek çıkarttım. Şimdi geri döneceğiz. Yine son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. Son 2 ilmeği keseceğiz. Sıradaki kenar ilmek yerinden ilmeğimizi çıkaracağız. Biz bu işlemi hanımlar son kenar ilmek yerlerine gelene kadar, yani buraya ve buraya gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte patiğimizin topuk kısmını sizlere anlattığım gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin topuk bölümünü ördüm geldim. Son kenar ilmek yerlerine kadar yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi ilmeklerimizi ikişer ikişer toplayarak kesiyoruz. Artık kesim bölümüne geldik. Bu şekilde yine çok sıkı bir kesim yapmayalım hanımlar. Bilek bölümüne geldiği için buralar. Boğaz kısmı olduğu için biraz esnek olsun. Ayağa rahat girsin. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da yine kesiyorum. Bu aşamada hanımlar şöyle dibine batarak burayı bir düzleyeceğim. Şöyle. Patiğimizi normalde bitirdik. Ben patiğimi hanımlar şöyle 2 sıradan oluşan bir kenar oyası yaptım. Yine aynı renk ipim ile. Kenar oyamızın ilk sırasında sık iğne yapıyoruz hanımlar. Hemen öndeki kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden batarak ilmek çıkartıp tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Sık iğnemizi yaparken bakın ilmekleri çok sıkmayalım hanımlar. Bakın tığımdaki ilmeklerim gayet esnek, gevşek. Sıkarsak eğer patik boğazı dar olur. Bunu unutmayalım. Bu şekilde sıradaki kenar ilmek yerlerine batarak kenar oyamızı yapıyoruz. Sık iğne tekniği kullanıyoruz. Böyle. Hanımlar biz bu işlemi patiğimizin çevresini dolanarak şöyle devam edeceğiz. İlk başladığımız yere kadar sık iğnemizi yapalım gelelim.
Evet hanımlar, patiğimin çevresini sık iğne tekniğiyle dolandım geldim. Şimdi kenar oyamızda ikinci sıramızı yapacağız. Önce bir zincir çekeceğim hanımlar. Ters sık iğne yapacağız şimdi, yani geri geri gideceğiz. Bakın, bir gerideki sık iğnenin içine girerek ilmek çıkartıp tığımdaki ilmekleri topluyorum. Geri geri giderek sık iğnemizi yapacağız. Bir gerideki sık iğnenin içine batarak, bakın ilmeğin iki kanadına birden girdim. İlmek çıkartıyorum, tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bu şekilde geri geri giderek ters sık iğne yöntemi ile kenar oyamızın ikinci sırasını yapıyoruz. Bir gerideki sık iğnenin içine girdim, ilmek çıkarttım, tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Geri geri gidiyoruz hanımlar. Şöyle. Bakın, bir gerideki sık iğnenin içine girip ilmek çıkarttım. Tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Şöyle. Bu şekilde patiğimizin çevresini hanımlar dolanacağız. Bu ilk başladığımız yere kadar kenar oyamızı yapacağız. Şimdi buraya kadar kenar oyamızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, ilk başladığım yere kadar kenar oyamı bu şekilde yaptım. Geldim, en son buraya bir tane zincir çekip ipimi keseceğim. Hemen ipimizin ucunu gizleyelim, sonra bakalım patiğimize bir bütün olarak nasıl görünüyor. Şöyle ipimin ucunu şu arka bölüme sıkılayarak güzelce gizliyorum. Şöyle ilmek aralarından geçirerek saklıyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, patiğimizi tamamladık. Görüntümüz şöyle. Ayağı giyince zaten bakın, haroşa örgü olduğu için nasıl esnek, buradan görebilirsiniz, anlarsınız esneklik payını. Model bu şekilde. Hemen bir de manken ayağıma da giydireyim hanımlar, ayağımızda da görelim. Güzel, şık bir patikti. Yapılışı da gayet kolaydı. Zaten baştan sona birlikte yaptık. Gördüğünüz yapılışını. Deseni de kolaydı. 2 sıradan oluşan bir model. Ben çok beğenerek, severek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte patiğinizi beğenerek, severek yaparsınız. Şöyle hemen mankenime de giydirdim. Buyurun. Patiğimizin ayaktaki duruşu da böyle, birlikte yaptığımız patiğimiz. Hemen şuradan göstereyim. Önü, patiğimizin tabanı yine bu şekilde. Bakın, topuk kısmı böyle. Çok şık, güzel, tertemiz bir model oldu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.